diritu 'e su triballiu, b'at mamentos comente ai custos? Custa, naraus, liberalizatzioni, flessibilidadi de su trabagliu chi nd'est ndi bessia a pillu immoi in custus urtimus tempus, a sa fini simbillat a sa situatzioni de is primus proletarius de sa rivolutzioni industriali, ca non teniant peruna protetzioni e biviant po cantu podiant bendiri sa fortza de trabagliu chi teniant.